Luka vyuka kare. Urarenze, urarenze kabisa, urarenze. Okay, reka ndababwira bagenzi, jewe hamaze ngo twishinge amatiro amatiro, ahubwo tubyuke inkoko ikibika, maze tuje kurondera, dushakishe natwe turonka amafaranga tugendana mu mufuko, mu mufuko ho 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 ho, tureke kuguma ducoresha. Abakunzi ba Muragwa TV, meze gute? Meze fresh? Ni MC Gire kubugira kandi amakoti ya kamera nkuko mubona Vivera Familia. Today rero nagendeye muri Nahangwa, nje kuvugana n'abantu bajya mwita abaropozi. Abaropozi, nubwo ari abaropozi, ndizera neza yuko ariyo byinshi bashoboye. Today nashimye kuvugisha muniga nga bro, ndakuramukije. Ni impore mwene wacu. Umeze neza? Reka dukoreshe uku nyene nguma ndagorera jewe, sivyo none? Umeze neza? Yego, ni impore kabisa, ndashima Uwiteka. Yani ndi ngaha nyene, nazimbutse kuropora nyene wana, namaze kuropora igaraviya nyene itari nke, namaze kuyishira ahantu pembeni, ubu ndindiriye ibeni nayo iza gupakira. Amazina yawe kuri ninde? Jewe banyita Niyitunga Jean Peace Rasta Faraja. Amazina y'ukuri nyene ngaha basanzwe bampamagara banyita Faraja. Rasta Peace Faraja. Rasta Jean Peace Faraja. None kumenga ufise izina ry'abaririmbyi, uri umusitari wewe? Ego, jewe ndashaka kuririmba, mugana narabuze uburyo bwo kuja kuririmba nyene kugira ntangure nanje nshire ahabona imigambi yanje yo kuririmba. Bakunzi ba Muragwa TV, murumvise yuko twaje muri Ntahangwa tuzi yuko tuje kuvugana n'abantu baropora, ariko urumva yuko tuguye ku muririmbyi, ariko naco bitwaye, ivyo turaza kubikora, kuko Amayagwa TV nako tudakora kugira ngo tugume tubareza ibintu bishasha bishasha, sivyo? Okay, wavuze ni Faraja. Rasta Jean Peace Faraja. Izina ryawe riragoye cyane. Hama bro, ndabona umengo mwaropoye gravier nyinshi cyane, wavuze yuko murindiriye ibeni. Ego, turarindiriye ibeni kugira ngo baze kudushorera natwe turabe ko tworonka ration. Urabona ko na saa sita zamaze kugera, ariko turacarindiriye hariya ruguru ibeni, muga ntituyibona kweli, n'ubu turacarindiriye. Ah, muracarindiriye. Nagomba kubabaza none iyi gravier kuyikura muri Ntahangwa, mubikurayo par commande canke mwege muragijayo hanyuma mukabiduza, abakiriya bagaca baza babisanga ngaha hejuru? Twe turaja hariya mu Ntangwa, tukaropora, tugakaza nyene gose n'inguvu, tukabiduza, tukabishira ngaha hejuru, hanyuma tukarindira umushoferi dutelefona ku telefone ko akeneye cabure, wenyene akaza nyene agashika ngaha akayiraba igaraviya dufise. Urabona ni nziza kweli, ni nziza cane vraiment ewana, mugabo abakiriya ntituriko turababona, sinzi igituma. Okay, abakiriya muko nabaronka, ni muko murababona, ni muzi igituma. Okay, nagomba kumenya rero, sivyo? Ndabona umengo igravier ni nyinshi cyane aha, umwe wese aramenya gravier yiwe. Aho usuka w'ubuhazi ni nka kurya ko inyoni aho yaritse icari ntishobora kuhayoberwa. Nawe aho washize akarundo kiwawe wewe ubuhabona, uca ugenda ukaguma nyene ushirako, ushirako, ushirako. Urabona nk'urwo rurundo ni runiniya, na rurya ruri hajya pembeni ni runini. Burya hayi aha n'abantu babiri bavuze ati twiyunge dushire agashirahamwe k'iwacu ka babiri, tuze turatura mpaka tungane uru rurundo nk'uko. Okay, ndazi neza yuko bitoroshe kuko uno munsi washobora kuronka hame ejo ukabura, sivyo? Nagomba kumenya, nk'ubu dufate akarorero, uno munsi uraronsa amafaranga agera ku 100,000, wowe uca uyakoresha iki? Jewe maze kuronka ibyo 100,000, nca nkayarungika ruguru, bakaca bangurira nk'impene ya soixante, nanjye nkaca nsigarana iyo 40 kugira ngo ndonke umutahe wo kuzoguma ndonka kuronka iyindi gravier. Hama ibyo 60 maze kubishikana ruguru bakangurira ako gahene, hari igihe nduga nkasanga karabyaye cyangwa nkasanga karapfuye. Ibyo ngaha mu Ntangwa byo urazi ni hatari. Amahera burya yo ngahaye naho tuyaronka, utakoze umugambi nyene, utari umuntu ateka umutwe, uca usanga byabaye hatari. Uravuze byinshi, hama nagomba kumenya wowe ugeze ku mpene zingahe? Jewe mw'iyo minsi ntaraja kubaka ruguru, kuko ameruka kubaka mwirici nyene, mwirici nari mfise impene zitatu n'ingurube zibiri. Bro, warateye imbere cyane. Okay, watubwiye yuko mu migambi yawe umugambi wo kuririmba uwushyira imbere kuruta ibindi. Wowe urazi kuririmba? Kuririmba ndabizi gose, ariko kuronka uburyo bwo kuja mu masijo ngo kugira nanjye nsohore indirimbo byarangoye cyane, kuko nsanzwe ndi nyamwifasha, ndi jenyene. Ah, uri nyamwigendako. Bro, nagomba no kumenya, sivyo, umaze kwandika indirimbo zingahe? Je ndafise indirimbo nanditse nkiri muri Tanzania, nagiye guhanjura hariya muri Tanzania ahantu bita Bongo. Narakoreye iyi ndirimbo, ariko nari navuye nino mu Burundi, hariho iyo nari nakoze, mugabo ntarose uburyo bwo kuyijana muri studio. Bro, warondeye kera ni Tanzania warashitse. Bakoze mu TV, murumva yuko uyu mutipe urumva yuko yaragiye ahantu henshi cyane. Ariko muri uyu mwanya rero ndashaka yuko awushira muri mood, undirimbire. Twagiye rero. Yeah. Okay, reka ndababwire bagenzi, jewe hariho indirimbo nayo naririmbye kweri, indirimbo yari iri ku mutima wanje, kandi iyo ndirimbo yaramfashije byinshi cyane. Narumvise ko ndayiririmbiye abanyagihugu boyumva kandi bonayikunda. Jewe iyo ndirimbo yerekeranye no guhayagiza igihugu cacu. Kuri ibi bintu, okay. Jewe Burundi urambaye, jewe Burundi uteye igomwe, jewe Burundi urashajije, jewe Burundi uratagase, hehehe, jewe uratagase. Yo yo yo, reka ndababwire Abarundi mwese bagwere, reka ndababwire Abarundi mwese, gwaruka mwese, muze tuvyuke kare dukunda ibikorwa, maze tuvyuke kare dukunda amajambere mu gihugu cacu, tureke kwishinga kuzempera ha ha, maze ngo twishinge amatiro amatiro, ahubwo tuvyuke inkoko ikibika, maze tuje kurondera dushakishe natwe turonka amafaranga tugendana mu mufuko ho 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 ho, tureke kuguma ducoresha bene wacu, ahubwo tubabwire badushorera y'amagaraviya, tureke kwishinga amatiro toma turabacoresha ho ho. Gwaruka mwese ndababwire, muze dukura amaboko mu mpuzu, dukunda akazi yamani. Bro, urarenze cyane, urarenze cyane, kandi kubaje cyane. Sawa, mugize neza kabisa. Je Bro, uzoshika kabisa. Yego, mwirambire grand frère, je nanje hari igihe Imana izobikora nanje nkashika ku rubuga nk'abandi. Muranumva ba Satubi, nkumva n'abandi ba Jama, ba MDK, ba Nepade nyene, umutare nyene twahorana ngaha ayi. Abajama nyene urumva barashitse ku ntambwe, mugaje sindashika kuri étape yuko nanje noshira ibintu habona. Bro, jewe uko ubwanje numva no gutera intege, kuko kuririmba urabizi cyane, kandi nagerageje kumviriza nigeze ugira concert, urumva yuko uzoshika ahantu wifuza. Sawa, murakoze cyane, karibu kandi muzogaruke muturonderere n'abakiriye, kuko aya magaraviya dufise kwera, aya magaraviya ni meza cyane, mugabo nta makiriye turiko turabona, inzara ni hatari ya nk'ubu kuva saa 6, nk'ubu sindaraba akantu nyene nshirayo, kandi mugango nkora zindehukirwa. Nguma nkora. Erega n'umukuru w'ikigo yarabivuze yuko akazi imbere kwanza, ntidushire imbere akazi. Kandi vraiment ndagushimiye cyane, ariko nagomba kumenya yuko nimba atari ibanga, sivyo, nimba atari ibanga, iyi gravier yanyu kwibeni mugurisha ngaha? Ibeni imwe yonyene tugurisha 65,000. 65,000. Ibeni y'amabuye nayo tugurisha 75. Bakozi ba Maga TV, mwumvise yuko n'ibiciro babitanze. Il faut ko mubashigikira, kuko mwumvise yuko wewe nubwo ari ngaha, ivyumviro vyiwe biri he? Biri mu muziki, kandi natwe dukorera he? Dukora mu vy'imiziki. Murumva yuko mumufashije vyagenda neza cyane. Akajambo kanyuma rero ku Barundi sizi n'Abarundi n'abakunzi ba Mayaga TV, akajambo kanyuma unabasezera. Abakuzi ba Rema TV, mwirambire cyane. Mayagwa TV. Mayagwa TV, mwirambire cyane kabisa. Ewana, mukomeze muza kutugendera twebwe abastare twinyengeje no mu Ntahangwa. Twabuze abantu batuzamura, nkeka imisitari dufise turayifise, mugabo twarabuze abaza kudushira ku rubuga ngo natwe batwerekane, co kimwe n'aba bagenzi bose turi kumwe ngaha, nabone birambire, twigumire ku kazi, Imana izobikora. Sawa sawa. Imana izobikora, kandi Amayagwa TV tuzoguma tubacukura kunyene n'abazoba binyegeje tuzogerageza kubavugisha. Ariko ndashaka yuko ubasezera n'indi akapera ubaririmbira Abarundi baryoherwe, kuko urazi kuririmba, bro. Twagiye kandi ndago micro. Akandi. Vyuka kare, vyuka kare, vyuka kare, Barundi twikundira akazi. Haha, vyuka kare, yoho, vyuka kare, vyuka kare, gwaruka twikundira akazi. Akazi. Tureke kwishinga amatiro, tureke kwishinga kuzempera, tureke kwishinga gukina madame, twishinga amarigara aho gukora akazi. Vyuka kare, Barundi, vyuka kare, yo ho, vyuka kare, Barundi, vyuka kare, aluka, vyuka kare. Urarenze, urarenze kabisa, urarenze kandi merci beaucoup. Abakozi ba Mayagwa TV, mwageje kumva vyinshi kuri uyu mutipe. Tumushyigikire rero. Ariko bro, we na Facebook ufise? Oya, na Facebook mfise. Instagram ariko urayifise? Oya, nta nimwe mfise agatelefone katagira ivyo bintu. Naka? Nakanye nakamubona ka gatekeno bese. Niko Naco gatoye. bitwaye, hafu iyo hazova n'izindi, sivyo? Neza. None Yego, igikuru ni ndabishima. gukomeza gusa n'ingufu nyinshi Neza. cyane. Nguma nsenga nongera nkora. Nivyo Dusenga nyamukuru. dukora, sivyo none? Neza cyane. Ego, urakoze cyane. Abakozi ba Mayagwa TV, mwari kumwe na MC Gire kuri micro, amakoti ya kamera nawe kumwe na Vivera Familia. Byari byinshi munangiye ko niyo mutipe, niyo mujama wacu, kandi turizera neza yuko ejo hari heza cyane. Murakoze cyane. Ciao ciao, neza.